Repúblika Federál Brazíl iha kompromisu atu reforsa promosaun lian portugés iha Timor-Leste. Embaixadór Repúblika Federál Brazíl ba Timor-Leste, Ricardo Leal, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta hodi hametin relasaun bilaterál no diskute selebrasaun parseria onradu ne'ebé iha ona no mós ativamente buka senáriu foun hodi habelar kooperasaun bilaterál iha futuru. Foku seluk mak projetu kolaborativu sira ne'ebé la'o hela, liuliu iha área edukasaun, hodi reforsa promosaun lian portugés iha Timor-Leste liuhusi parseria ativa ho Ministériu Edukasaun. No hametin setór judisiáriu no Defensoria Públika Timor-Leste nian, no konkorda atu avalia ho kuidadu posibilidade foun sira hodi habelar inisiativa sira ne'ebé vitál ba kapasitasaun. Pois, tratar de temas de cooperação com o Brasil, cooperação que muito nos honra, e pensar em cenários para desdobramentos dessa cooperação e ainda passar em revista articulações no plano multilateral que envolvem a diplomacia brasileira e a timorense. O que é cooperação entre Brasil e Timor-Leste? Como? O que é cooperação Brasil entre Timor-Leste que discute o presidente? Olha, nesse momento, o que o Brasil vem fazendo, e eu tive a ocasião de referir, de recordar, tá voltado pro reforço da difusão do português em Timor. Há um projeto que tá em curso de implementação com o Ministério da Educação. E há, para além desse projeto e de outros que já estão em curso, o robustecimento do setor judiciário, Defensoria Pública, há hipóteses de extensão da cooperação que serão devidamente sopesadas, tanto no Brasil quanto aqui em Timor. Mensagem de amizade e de sintonia. Quando eu referi o plano multilateral, eu referi algo importante. E o Brasil tem muito orgulho de poder contar com o apoio timorense em iniciativas ou pleitos brasileiros no plano multilateral. Enkontru ne'e mós subliña solidariedade maka'as entre Timor-Leste no Brazíl iha palku globál. Embaixadór ne'e espresa Brazíl nia gratidaun no orgullu kle'an ba Timor-Leste tanba apoia kandidatura Brazíl nian iha fórum multilaterál sira. Agostinho da Costa, GMN.